Ahellil wis 105. Yeqqar: Ḥemdet Ameɣlal, nedhet s yisem-is. Ḥkut ɣef lecɣal-is imeqqranen i yegduden. Sefrut, cnut fell-as. Ḥkut ɣef leɛǧayeb-is merra. Zuxxet s yisem-is imqeddes. Ulawen n wid akk yettnadin ɣef Umeɣlal ad ferḥen. Nadit ɣef Umeɣlal akked tezmert-is. Nadit dayem ɣef wudem-is. Mmektit-d d leɛǧayeb i ixeddem. Mmektit-d d lberhanat-is akked lumuṛ-nni i d-inna yimi-s. A tarwa n Abṛaham, aqeddac-is, a tarwa n Yeɛqub, wid yextar. D Ameɣlal i d Illu-nneɣ. Lumuṛ-is ḥekmen ddunit merra. Ittmektay-d dayem d lɛeqd-is, lɛahd-nni yefka i walef n leǧyal, i yesbedd netta d Abṛaham, i yewɛed i Isḥaq. Yerra-t d lqanun i Yeɛqub, d lɛeqd n dayem i Isṛayil. Mi s-inna: D kečč iwumi ara fkeɣ tamurt n Kenɛan, d lwert ara ken-id-iṣaḥen. Di lweqt-nni, llan di drus yid-sen, d takemmict kan, yerna d iberraniyen di tmurt. Leḥḥun, lǧens yettak-iten i wayeḍ, tagelda tettak-iten i tayeḍ, ur yeǧǧi yiwen ad ten-iḥqer. Ɣef ddemma-nsen, iɛuqeb ula d igelliden. Ur ttnalet ara wid i xtareɣ, ur xeddmet ara ccer i lanbeyya-w. Isseɣli-d laẓ ɣef tmurt, isseqfer fell-asen aɣrum. Izwar zdat-nsen yiwen n wergaz, Yusef, i yenzan d akli. Urzen-as iḍarren-is s leqyud, cudden-t s ssnasel, armi d asmi i d-iḍra wayen akken yenna, armi i d-ibeggen wawal n Umeɣlal lḥeqq-is. Iceggeɛ ugellid ad t-id-issufeɣ si lḥebs, iserreḥ-as lḥakem n yegduden. Yerra-t d ssid ɣef uxxam-is, d lewkil ɣef wayen akk yekseb. D win ara iḥekmen lewzirat-is, ara yeslemden lekyasa i imeqqranen-is. Mbeɛd, yusa-d Isṛayil ɣer Maṣer. Izdeɣ Yeɛqub di tmurt n Ḥam. Ameɣlal issefti aṭas agdud-is, ifka-yas tazmert akter n yiɛdawen-is. Ibeddel ul n Imaṣriyen armi i kerhen agdud-is, armi i d-ḥercen s iqeddacen-is. Iceggeɛ aqeddac-is Musa akked Harun i yextar. Xedmen s tezmert i sen-ifka limarat di Maṣer, xedmen leɛǧayeb di tmurt n Ḥam. Isers-d ṭṭlam, iɣli-d yiḍ, ur ɛussan ara awal-is. Yerra aman-nsen d idammen, inɣa akk lḥut-nsen. Tamurt-nsen tleɣɣu s imqerqren, armi d tixxamin n yigelliden-nsen. Yumer-d, dɣa teffeɣ-d tizit, rnant-d telkin di tmurt-nsen merra. Isseɣli-d fell-asen abruri am lehwa, yerna-d ijujaḥ n tmes ɣef tmurt merra. Iwwet tiferranin-nsen akked tneqqlin-nsen, irẓa ttjur merra n tmurt-nsen. Yumer-d, Dɣa yeɣli-d wejṛad, ajṛad mebla leḥsab. Ččan kra yellan d tizegzewt di tmurt-nsen, rnan kra yellan d lɣella n wakal-nsen. Iwet-d imenza merra n tmurt-nsen, imenza n tirrugza-nsen. Issufeɣ-d agdud-is, wwin-d yid-sen ddheb akked lfeṭṭa. Ula d yiwen si leɛrac-is ur imderkal. Imaṣriyen ferḥen mi ten-walan ffɣen, axaṭer uggaden-ten. Ifka-yasen-d tagut d leḥjab, yerna-yasen-d times i sen-d-ittaken tafat deg yiḍ. Ssutren-as, dɣa ifka-yasen-d tijira, isseṛwa-yasen aɣrum n igenni. Ildi aẓru, dɣa feggḍen-d waman. Uzzlen-d isaffen deg uneẓruf. Immekta-d d lɛahd-is imqeddes i yefka uqeddac-is Abṛaham. Issufeɣ-d agdud-is di lferḥ ameqqran. Issufeɣ-d wid yextar di tiẓẓifin n lferḥ. Yefka-yasen timura n leǧnas nniḍen. Ɣelten leɛtab n yegduden nniḍen, iwakken ad ḥerzen lumuṛ-is, ad xedmen ayen i d-qqaren leqwanen-is. Halleluya! Amin, amin, amin.